Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up, guys? Ketemu lagi bareng Bang di sini. Seru jo buat liak ah. Jo Bang liak. Oke. Di ma sebelumnyo awak, di part 4, awak lah disuruahnyo mancari dupa samo mancari lilin. Oke, mudah-mudahan awak serobok jo dupa jo lilin tu di siko. Dan ndak lupo Bang Alik berterima kasih untuk kawan-kawan yang masih nonton channel Bang Alik, yang masih nonton video Bang Alik, yang masih support video Bang Alik. Bang Alik terima kasih banyak. Oke, langsung sajo lah ndak, awak mainan game selanjutnyo. Oke, resume. Nah, iko tampek wak ritual lah disuruahnyo patang. Siko ritual, iko tafoto sia gini ko. Tu, tah, tapak sia tu nak jaleh awak. Jadi awak disuruahnyo pai mancari dupa jo lilin. Samo kek jo Home Sweet Home, tapi Home Sweet Home disuruahnyo kan cari dupa jo apo? Dupa jo bakpao. Yo. Tapi kalau di siko awak disuruahnyo mancari dupa jo iko, jo lilin. Oke, ka ma cari ko. Oke, kiss me. Lumayan lah game ko nak, lumayan menakutkan. Minta maaf, patang Bang Alik, patang lagi sadang damam. Oh, ai, ai, ai. Itu kacik sih betul, Bang. Kau aku. Atuh. Asik lo isinyo, pakai pegangan nah, enak. Hah? Oke, dapek awak di siko. Sabanta ko apo yo? Lilin yo? Jadi, wak cubo untuak tampek ritual tadi tu. Lilin besar. Hop, dapek lilin, Pak. Oke. Cari dupa lai. Mediumnyo baa caro ko? Ai, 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 astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Leset. Jadi, jadi. Ah, iko dupanyo. Oke. Tu mangak leh. Kan doa ko. Duduak kat siko. Hah? Disuruah duduak, Pak. Allah. Oh. Awak manga kini ko, eh. Awak ndak bisa tagak tu. Woi, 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 woi. Hah? Oke. Excuse me. Woi. Woi. Ditutuiknyo baliak. Leset. Ado urang ngaja awak. Rama! Woi, kawan. Hei, hei. Wake up, Marissa. Wake up. Oke. Marissa. Apa yang terjadi denganmu, Marissa? Ado-ado se ritual ni nak, kawan. Ha. Kalua hantu sado, bara buah tadi tu? Anam. Ouch. My head hurts. What happened to me? Where am I? Marissa patang disandra. Sandra Dewi. Disandra dek antu itu. Entah antu, entah anyo tu. Entah zombie, entah. Dak tahu awak tu. Yang jalehnyo kanai sandra. Cross this floor. Awak ka ma kini ko? Ka siko jalannyo lah. Ka siko iyo lah. Ka siko lah lu. Astagfirullah. Ai, ai, ai. Hello? Who is it? Can you come out? We have to talk. No, I'm not going. Please come. I'm sorry? No, I'm not going. Aria, wait. Aria? Hei. Satiok mambukak karateh ko, pasti takah iko nak. Wah. Wah. Anjir, pleset. Tampek aku. Hai. Main tu. iduik dah tu. Weh, kawan. Arya, come back. Eh, kawan. Kawan. There are too many creepy people here. Let's get the hell out of here. Why are you calling me again? I know you're mad. I'm sorry. Oi, oi. Come back to me. Lah mulai cameh wak jo bunyi telepon kini, kawan-kawan. Please say something. Lah agak-agak menyeramkan. I don't like it when you shut me out. Honey, please. Is there anything else? I'm going to bed. Can I Samo jak mambuek ati. No. Weh, oke. Weh, kawan, deh. Arya, where are you taking me? I hate all of you! Saya benci semua tentangmu. Ada apa denganmu? Oh, tengah malam. Entah anu, ma gunonyo bunyi-bunyi kayak gitu tu, ya ndak? Ai, banyak ruangan ni leh. Ruang operasi sih sadonyo ko. Yo. Oke, excuse me. Pernahkah kau lihatnya perbedaan? Oi. Ma lah kawan nak tadi ko? Kiro-kiro kawan-kawan kalau ado, misalnyo kawan lain terjebak di siko, namuah ndak kawan-kawan manolongnyo atau baa gitu? Kalau awak mati baiak lah. Wah. Hah? Baliak duduak awak liak. Weh, ndak bisa garik doh. Bangak ko. Marissa? Marissa? I hate all of you! Marissa tu baliak manakik bana. Woi, woi, woi. Mak ni. Jalan se ndak bisa dah, agak se ndak bisa dah. Cik, ma mancigok-cigok antu yang cewek tu nak? Tadi ado lo samo ritual. Pas dek. Get away! Get away from me! Dah buliah awak jalan ko. Hah? Hei. Ah. Marissa? Oh, dijadian tampek praktek wak tadi siko mah. Ah, siko lah. Yo. Oke. Hah? Siko alah. Ni siko tadi ndak? Kunci ah. Tu baliak. Baliak kalau tabukak pintu sado. Oke. Kamak lai ko. Kawan-kawan. Wah, kamak lai ko. Pai mangaju-ngajuin awak se tadi ka dalamnyo. Hantu meleset. Ah, bunyi itu tu nak tahan awak dah. Masak baliak, baliak. Oke. Kita cuba, awak cuba baliak-baliak. Ouch. Ouch. My head hurts. What happened to me? Mati wak. Where am I? Oke, kawan-kawan, baliak-baliak. Tadi lah mati wak yo. Jauah bana ulangnyo. Oke. Ah, baliak wak ka siko baliak. Wak masih mancari jalan jo baru. Banyak bana ruangannyo siko. Eh, ilang kak tadi. Oke. Oh. Tak tahu sih tadi lah mati sih wak, nak. Ado hantu di ruangan tadi. Awak nak tahu. Awak cari baliak dulu. Dah kamak kini ko nak tahu tu. Nah, di situ ado hantu tadi, ah. Sosok lari ka siko. Uish. Alhamdulillah, game save. Tak bitu doh. Sampai siko se lah dulu untuak kawan-kawan. Mohon maaf, Bang Alik. Ah. Sampai gen save se lah, nah. Ha. Jadi, tunggu video Bang Alik selanjutnya. Terima kasih untuk kawan-kawan yang masih setia nonton channel Bang Alik, yang masih support Bang Alik. Keep support Minang Gaming. Bang Alik cuma ingin menghibur, tidak ingin dibenci. Oke. Salam gaming.